Yankhani ndipo mawu nomwe ndine Ronald Mpaso poyamba nayi mitu yake. Bwalo la milandu lamula bungwe la ADMAC kuti lipereke ndalama zokwana 18.5 billion kwacha kwa ogwira ntchito ake amene lidawachotsa ntchito mosatsata malamulo. Atsogoleri akale a dziko lino adzudzula zimene anthu ena anachita lachitatu mu mzinda wa Lilongwe polepheretsa zionetsero zazipani zotsutsa boma. Ndipo mlipoti lathu lapadera Daniel Zimba aunika kuopsa kwa zinthu zimene boma lidamanga koma sizikugwira ntchito yake pa chitukuko cha dziko lino. Tili ndi zimenezi ndi zina zambiri, tiyeni tikhalire limodzi. Toyamba bwalo la milandu limene limaunika za kugwira ntchito mu mzinda wa Blantyre lagamula bungwe la ADMAC kuti lipereke ndalama zokwana 18.5 billion kwacha kwa ogwira ntchito ake amene lidawachotsa mosatsata malamulo. Bwaloli lati anthuwa alipo okwana 3,282 ndipo akuyenera kulandira ndalama zokwana 5.5 million kwacha aliyense. Isaac Salima akufotokoza. Kudali chisangalalo panja pa bwalo la milandu lona za malamulo apa ntchito pamene wachiwiri wa pa mpando wa bwaloli Atamanda Nyimba adalamula kuti ogwira ntchito akalewa kwa ADMAC awapase ndalama zokwana 5.5 million kwacha aliyense kamba kakuti adawachotsa ntchito mosatsata malamulo. Anyimba adapezanso kuti padali kuphwanya malamulo pa ufulu wa anthuwa wakuti atetezedwe kumbali yochotsedwa ntchito mosatsata malamulo, mwakuti oyimira milandu ambali ziwirizi akuyeneranso kukhala pansi nkuunika ndalama zina zimene zingaperekedwe kwa anthuwa ngati chipepeso. Bwalo lilalamula kuti ogwira ntchito akalewa awapase ndalama zawozi pasanaduse masiku 10. Mchaka cha 2022 bungwe la ADMAC lidachotsa ntchito ogwira ntchito ake onse pamene linkakonzanso kagwidwe kake ka ntchito, koma anthuwa mosogozedwa ndi Alex Malikebo adatengera ku bwalo la milandu nkhaniyi ponena kuti kampani sidatsate malamulo. Bwalo la milandu lidagwirizana ndi zimene anthuwa anadandaulazi ndipo lidanena kuti anthuwa alandire chipepeso. Amalikebo anali ndokondwa ndi chigamulochi. Ndayilandira bwino chifukwa choti ndalamayo ngakhale si ambiri komanso siyochepa tikatengera kuti mavuto amene aliyense wakumana nawo chokere kuchoka kwathu kwa ntchito ndi zowawa zimene tinakumana nazo pa kuchotsedwa kwa ntchito. Ndikuona kuti iyathandiza kapena itithandiza anthufe kuti ino tisunthepo kupangira zina zake. Anthuwa amayimiridwa ndi Agi Mundrovu pamene Alfred Majamanda ndi amene amayimira bungwe la ADMAC. Tili pa nkhani ngati yomweyi, bwalo la milandu mu mzinda wa Blantyre lati lavomereza kuti nkhani yokhudza kupempha kwa bwalo la zamalamulo patadutsa zaka zisanu ndi ziwiri nkhani itabwera m'bwalomo. Oyimirira anthu odandaula achikondi Chijozi ati ndi okondwa kuti nkhani iyi yayamba kuyenda. Thomas Kachere ali ndi ripoti. Anthuwa omwe ndi osaona anamangidwa pa mulandu wopempha mchaka cha 2017 ndipo akufuna kuti lamuloli liunikidwenso ponena kuti limalunjika kwa anthu osauka. Achijozi ati ngakhale mulandu wayamba kusuntha watenga nthawi yayitali. Nkhani yakulu ndiyonena kuti iwowa chimene akufuna ndiyoti khoti litaunikira lamulo limene limapanga criminalize kupempha kapena kunena kuti kupempha kukhala mlandu wa upando, chifukwa chonena kuti iwowo akuone kuti iwo ngati anthu amene amapempha soti amapempha chifukwa chokuti kupempha ndikosangalatsa komano ndifo yoti ndi anthu osowa. Ndemukayang'anisisa lamulo panga criminalize kupemphaku essentially kumakhala kunena kuti tikumunena kuti munthu osauka sakuyenera kukhala ndi ufulu kapena sakuyenera kudya. Fa munthu ngati akupempha nthawi zambiri makhala chifukwa chokuti iye wavutika alibe chakudya. Malamulo athu samatha kusiyanisa kupempha kwa aggressive kumene kumakhala kuti ukusokonezanso mtendere wa anthu omwe akupemphawo ndi kupempha kwabwinobwino kungoti munthu angopempha mosasokoneza sikumatha kusiyanisa. Anthuwa anamangidwa ndi apolisi mu mzinda wa Blantyre pa mlandu wopempha zomwe ndizosemphana ndi gawo 180B ya malamulo oyendesera za upandu. Justice Chanza
wagwirizana ndi odandaulawa ponena kuti nkhani yawo ikubweretsa poyera zipsinjo zomwe anthu osauka amakumana nazo palamuloli ndipo ayipereka m'manja mwa mkulu owona za mabwalo a milandu. Mkulu wa Umunthu Foundation a David Odali ati nkhaniyi ndiyokhudza ufulu wa anthu. Ku maofesi athu a Umunthu Foundation kunabwera gulu la anzathu amene ali ndi ulumali kwenikweni wosaona, anabwera ndi dandaulo lonena kuti iwowo komanso azinzawo ena anazamangidwa ndi apolisi. Panapezeka kuti waja anapezekadi kuti ndi olakwa asamapemphe m'misewu. Ndiye anali wodandaula kwambiri ndi kukhumudwa chifukwa choti palibenso kwina kumene angalowere. Ndiye ife tinaona kuti powunikira za maufulu a anthu, tinaona kuti nawonso anthu awa alinso ndi maufulu awo ofunika kuaganizira nkuonetsetsa kuti umoyo wawonso ukukhala monga mmene ena aliwonse akukhalira. Nkhani ikuyendetsedwa ndi thandizo la bungwe la Center for Human Rights Education Advice and Assistance CREA. Imeneyo ndi nkhani yokhudza anthu amene amapemphapempha matauni ndi mizinda ya dziko lino, imene bwalo lalikulu ku Blantyre lagamula kuti ipite kwa mkulu owona za mabwalo oweruza milandu mdziko muno kuti akayiunike mokhudzana ndi malamulo a dziko. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wauza ophunzira amene alandira masetifiketi atamaliza maphunziro awo ku sukulu ya ukachenjede ya Malawi Assemblies of God University ku Lilongwe kuti ayang'anire pa mphamvu ya Mulungu pofuna kuti apewe makhalidwe olakwika monga kuba ndalama zaboma komanso kugwiritsa ntchito molakwika maudindo awo. Chakwera anena izi mu mzinda wa Lilongwe dzulo pamwambo wopereka masetifiketiwa kwa ophunzira okwana 358 amene alandira masetifiketi osiyanasiyana monga madiploma, madigiri komanso masters. Modzi wa chitakuti mtolankhani wathu Pemphero Malimba ali ndi ripoti ili kuchokera ku Lilongwe. Achakwera ati maphunziro komanso masetifiketi amene anthu alandira sizokwanira kuti anthuwa apewe ochita mchitidwe wosayenera mdziko muno. No amount of academic study is going to help you resist the temptation to steal or abuse public resources. For that you need the empowerment of the Holy Spirit. No amount of academic study is going to help you resist the temptation to abuse your office for settling personal scores with those who hurt you. For that you need the empowerment of the Holy Spirit. Wapampando wa khonsolo ya sukulu ya ukachenjede ya Magu Ted Nakhumwa anati sukuluyi ndiyodzipereka pothandiza pa ntchito yopititsa patsogolo maphunziro apamwamba. Ana ambiri osauka kumabweranso ma private university chifukwa chakuti alibe kolowera private public universities malondo ochepa, kusonyeza kuti ndiye kuti private university so yakhala alternative even kwa anthu osauka. Ndiye timanena kuti tikumakhala nawo anthu ambiri kuti alibiretu pogwira, ndiye kuti boma lithandizenso kuti anthu amenewa makamaka osauka kwambiri azithanso kupeza mwayi waloni masemestre onse awiri kuti azimaliza masukulu awo bwino. Mmodzi wa anthu omwe alandira masetifiketiwa a Rose Nzumala anati ndi osangalala kuti tsopano amaliza maphunziro awo ndipo anatsindika kuti athandizira boma polemba anthu ntchito. Amene tamaliza maphunziro athu fe khangati muyembekeze zambiri, tifuna tipange zambiri zothandiza Malawi kuyipiritsa pamwamba, kuthandiza mmene tingathere business ma opportunities anthu ena zonse tifunika tipange ndi degree titoyesezera kwambiri kupanga. Sukulu ya ukachenjede ya Magu imene idakhazikitsidwa mchaka 2013 imatsula anthu m'magawo monga maphunziro, zachuma komanso za mawu a Mulungu, ndipo pakadali pano ili ndi ophunzira oposa 1500. Atsogoleri akale a dziko lino Abakiri Muluzi, Mai Joyce Banda komanso Apita Mutharika adzudzula zimene anthu ena anachita lachitatu lapitali mu mzinda wa Lilongwe ponyamula zikwanje ndi kulepheretsa zipani zotsutsa boma zimene zinkafuna kuchita zionetsero.
Atsogoleriwa pakadali pano apempha kuti amene adachita izi awafufuze ndipo kuti boma liwamange. Isaac Salima ali ndi ripoti. Atsogoleri a zipani zososa boma mdziko muno lachitatu lapitali adakonza zionesero mu mzinda wa Lilongwe posakondwa ndi mmene nkhani zinazokhuza chisankho cha chaka cham'mawa zikuyendera mdziko muno. Koma anthu ena amene adanyamula zikwanje adaopseza anthu amene ankafuna kuchita zioneserozi mwakuti zioneserozi sizidapitirire. Izi sizidakomere atsogoleri akalewa amene mukalata yawo azudzula mchitidwe ponena kuti ndobwezeresa mbuyo ulamuliro wa demokrasi. Atsogoleri atatuwa pakadali pano alamula kuti zinthu zinayi zichitike. Iwo alamula mkulu wa polisi mdziko muno kuti akhazikitse kafukufuku pa nkhaniyi ndi kuti anthu onse okhuzidwa alandire chilango. Atsogoleriwa apemphatso mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera komanso chipani cha MCP kuti chizudzule za nkhaniyi komanso kuti chinenepo kuti iwowa sakudziwapo kanthu. Pakadali pano amuthalika ayikira kumbuyo ganizo lopempha wa mpando wa bungwe la MEC Annabel Ntalimanja komanso mkulu wa bungweli Andrew Mpesi kuti atule pansi maudindo wawo. Amuthalika poyankhula pa msonkhano mmene nthumwi zazikulu za chipanichi amaziphunzitsa mmene zingagwirire ntchito yawo mu mzinda wa Blantyre adanenanso kuti chipani cha DPP ndi chokonzeka kuti chisinthe mmene chinkachitira zinthu zake mbuyomu ndi cholinga chakuti chibwererenso mboma. Asante mama amene komanso nkhani ya machina oyo imene sitikuifuna kuti imene sizalola ishapo sizalola will never allow kuti machina amene achire using this country never take and then ngati savomera zimenezo ndekuti a chairperson atole udindo komanso a chief executive officer atole udindo onse. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipanichi mchigawo chakumwera a Joseph Mwanamveka adati msonkhanowu ndiofunikira kwambiri. Training ndiofunikira ku chipani chathu kuti maudindo osiyanasiyana amene anasankhidwa ku convention athe kuziwa kuti kodi udindo wawo ndi otani, angagwira ntchito motani. Pali ena angosankhidwa kumene sakuziwa. Komanso mungamukuziwa kuti chipani ambiri NGC samatha kuiziwa. Mangokhala kumbuyo semaonekera. Koma mwina ni nthawi yoti tionekere. Msonkhanowu wabweretsa pamodzi nthumwi za komiti yayikulu ya chipanichi pamene zikuphunzira mmene zingagwirire ntchito yawo komanso kuwunika njira zimene zingathandizire kuti chipanichi chibwererenso mboma. Kampani ya Pinexas Agriculture Malawi Limited yati pali kufunika kwakuti pakhale mgwirizano pothana ndi mavuto amene alipo pakasamalidwe ka nkhalango mdziko muno. Malingana kampani zinthu zambiri zikusintha monga kagwedwe ka mvula, tizilombo toononga mitengo komanso matenda zimene zikufunika kuti mabungwe osiyanasiyana abwere pamodzi ndi kupeza mayankho. Patience Lunda ali ndi zambiri mu nkhaniyi. Mkulu wa kampani ya Pinexas Agriculture Malawi Limited Ronald Ngwira anena izi pamkumano ogawana zomwe kafukufuku wapeza pakasamalidwe ka nkhalango, ndipo pamkumano panali anthu osiyanasiyana makaiwo ogwira ntchito zosamalira chilengedwe komanso ochita malonda okhuza mitengo komanso akuboma. Mawu awo Angwira anati anthu amene akudzala ndi kusamalira mitengo akuyenera kugawana maganizo popeza mitengo imafuna kusamalira bwino, ndipo mavuto amene iwo akukumana nawo amayenera aziwitsane ndi cholinga choti onse achite bwino. Iwo anonjezera kuti anayamba ndi kudzala komanso kusamalira malo 15 ndipo pakadali pano ali ndi mahektala 7,000 ya mitengo, ndipo akhala akukumana ndi mavuto monga kusintha kwa kagwedwe ka mvula, matenda ndi tizilombo toononga mitengo, ndipo nchifukwa chake akufuna kugawana nzeru zomwe anapeza pakapewedwe ka mavuto ena omwe anakumanapo nawo kuti ena asazakumanenso nawo. Nde kafukufuku amene tugawana pano ndoti school fees yoti wina ngati analipira kale anaphunzirapo mamoti wina akalipireso school fees banja angomvetsera zimene akunena nzakeyo atengepo malangizo kuti nayeso apezepo phindu. Kumbali yake mmodzi mwa ogwira ntchito za kafukufuku wa nkhalango ku nthambi yoona za nkhalango ndi kafukufuku a Dave Moyo anati kumakhala kuvuta kuti adziwe zomwe mabungwe osiyanasiyana akupanga pa nkhani za kasamalidwe ka nkhalango, ndipo mikumano ngati imeneyi imathandizira kuti adziwe zomwe zikuchitika mdziko muno pa nkhani ya kasamalidwe ka mitengo. Msonkhano umenewu ndiofunikira kwambiri kwa ife, ngakhale kuti mwina pamatenga nyengo tikhale misonkhano imeneyi
koma pamene papezeka mwayi woti takumana ngati msonkhano umenewu timagawana zambiri zimene tikuchita kumbaliko ndithe umathana kuthokoza kumwenako kapena kupanga appreciate kuti azatha kupanga izi ifenso mwina tikapita tikapange izi. Ndipo yemwe akuyang'anira za mgwirizano pakati pa kampani ya Pixels Agriculture ndi bungwe la USAID a Jeremy Venable anati mgwirizano wawo ndi kampaniyi wathandiza kuti mitengo ina idzalidwe pa mahektala 511 mdziko muno. Kampani ya Pixels Agriculture ili ndi mitengo yachilengedwe komanso ina yochita kudzala ya maiko ena. Mukuona nkhanizi kuchokera kuno ku wireless ya kanema ya Times TTV tikati kupitiza kupatsani zonse posachedwa apa zikangotha izi choncho musatalikire. Welcome to Premier Beta. You have tried the race, now play the base. Win big with Navigator. Watch your payout soar higher and higher, but cash out before your winnings fly away. Join the fun now at Premier Beta. Beta with the best. Everyone knows foods with protein are good for us. A wonderful meal for the family. A little bit of onions, a little tomato. Mix it up and it's ready to eat. Top soy, we're healthy life. All you need is top soy. With the top taste, brighten your day with top soy, top soy, top soy. Top Soy Soya Pieces is a world-class Malawian top relish made with top quality, top taste and top value, and is perfect when served with rice, sima, spaghetti and so much more. Buy yours today in all wholesalers and retail shops across the country. Top soy, truly a top relish. As a child growing up, I always remember starting each day with the trusted sweetness of Ilovo sugar. The beautiful smell of Zitumboa and sweet tea brought a big smile on my father's face. Mother was always there, smiling while we enjoyed our breakfast. At every family gathering, everyone was happy when Mother brought out her secret weapon, the Ilovo sugar pack. Because we all knew that the mandasi, zikomoyoyo, toba, and many other delicious foods she prepared would create lasting memories. Now that I'm grown, these stories I don't only tell my family and friends, but I let them experience it for themselves every time they have a taste of food prepared with Ilovo sugar. Ilovo sugar, the trusted brand from generation to generation. Ilovo sugar, take it, mpamvu. Takulandirani mene tikupitiriza kupatsirani nkhanizi. Zikuoneka kuti vuto lakusowa kwa mafuta galimoto likukanika kuti lithe m'mizinda ikuluikulu ya dziko lino. Kaina Polo walemba ripoti ili. Lachisanu, Times inayendera malo angapo mu mzinda wa Blantyre momwe munalibe mafutawa. Malowa ndi monga Zingwangwa Puma, Crossroads Puma, Mpingwe Toto ndi Tsiranana Toto Ingena. Mmodzi mwa oyendetsa galimoto akondwanika pasale akuti vutoli lidakhudza umoyo wake. Mavuto a mafutawa asokoneza business ya wina aliyense padali panopo. Kufuwa nthawi yokuti munthu apite ku ntchito apeze kuti ali pa line. Kumatobwera pa line 5 koloko ya mmamawa kudikira mafuta mpaka na matu 3 mafuta sanabwera. Choncho china chilichonse chimene ungathe kuti ungathatsikula kuti ungati munthu mungapa umoyo wa munthu zikutivuta kwambiri. Choncho tikupempha boma lathu kuti liyesetse kupeza mafuta njira zokuti tikhale ndi mafuta m'dziko lathu lino. Chifukwa ulo panopo kuti kwachitika maliro kusimuka nyumba maliro ano kusanjika kuna kuliko tsopano kuti magalimoto mafuta kumaloko kulibe. Amisonzi Tsoka Kalulu amayendetsa njinga ya moto ndipo apempha boma kuti lichitepo kanthu mwachangu. Makusowa kwa mafuta kusokoneza kwambiri business yathu. Sitikuzolo kuti vuto lina akulu ndi chani. Sakutiuza bwino. Akumatiuza nthawi zinaso zinthu za mabodza. Ife timalipupira boma lathu kuti boma lathu limene limatuza zolondola. Aliyense akamakhala m'malo muno amadalira boma.
kuti boma lituluze zozetezeni koma boma lonso likumabwera kumazatuza zabodza ife kumakhulupirira zabodzazo kumapeza kuti pamapeto ake zikulephereka sizikuchitika mafuta awa akutikudza kwambiri chifukwa ifeyo kuti tidye pakhomo pathu ndokuti tathamanga tapeza china chake kuti tikayike pa tebulo ku nyumba. Vutoli labadwanso patatha sabata zochepa. National Oil Company of Malawi NOCMA italengeza kuti yapeza ndalama zogulira malita 25 million amafuta a galimoto. Pakadali pano bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority MERA lavomereza za vutoli koma silinapereke chithunzithunzi cha zifukwa zake. Akatswiri a zachuma akuchenjeza kuti vutoli litakukhudza kwambiri chuma cha dziko lino ngati boma silipeza njira zogwirika zothetsera vutoli mwamsanga. Daniel Zimba kuwerenga ripoti limenelo la Kelly Napolo. Ndipo mulipoti lathu lapadera Daniel Zimba akuunika kuopsa kwa zinthu zimene boma lidamanga mbuyomo koma sizikugwira ntchito yake pa chitukuko cha dziko lino. Times inayendera zomangamanga zina ku Blantyre, Zomba, Nsanje ndi Mzuzu kumene yapeza kuti zina mwa zimene zinamangidwazi zikungokhala. Daniel akufotokoza. Nyumba mukuchionachi chinamangidwa mchaka cha 2017 ngati malo osungirako anthu odwala nthenda ya Ebola. Koma mchaka cha 2020 boma linakonzanso malowa pogwiritsa ntchito ndalama pafupifupi 85 million kwacha ndikuwasandutsa kuti akhale malo osungirako anthu odwala nthenda ya COVID-19. Koma malowa akhala asakugwira ntchito kwa zaka zingapo tsopano. Makilomitala 176 kuchokera pano, doko la Msanje linasanduka malo owezerako nsomba, kujambulitsirako zithunzi ndi zochitika zina zambiri. Kuzomba, msika wa Matawale nawo wakhala usakugwira ntchito kwa zaka pafupifupi 10 tsopano chifukwa anthu akukana kukalowamo mu msikawu ati chifukwa unamangidwa kumbali kwambiri komwe malonda sayenda kwenikweni, monga mmene akufotokozera a James Muruta, mmodzi mwa mavenda. Chifukwa chimene tisamapitira kusika kuja tiona kuti 1 ndi kumbali, 2 anthu amene amusika muja kumadawale amakagula mtawuni. Ife tinavomeza kupita kumene kuja tinapita kumene kuja kupanga business yathu sinateke kufikira tinabwerako kufaiti tinadukaduka mpamba wathu tinangongwa ma business mipamba yathu tinangongwa maonapeza kuti koyala sizimateka. Izi ndi chimodzimodzi zomwe zikuchitika ku msika wa Mzuzu omwe umadziwikanso kuti msika wa Ndata, komwe malo ambiri akadali opanda anthu kuchokera mchaka cha 2014 pomwe ntchito yomanga msikawu idamalizika itagwiritsa ntchito ndalama zopitirira 14 million kwacha. Koma kodi zosatira za izi ndi chiyani? A Gerard Konje ndi mkulu wa bungwe la National Construction Industry Council ndipo akufotokozapo. Choyamba nchonena kuti ngati zomanga sizikugwira ntchito yake ndiye kuti tango uona nga chuma cha ziko chifukwa phindu lake ndiye kuti sili kuoneka. Koma zimene zimachitika ndi zakuti nthawi zina zinthu zonse zikugwira ntchito chifukwa kwa nthawi yayitali sizinakhale kuti zikusamalidwa bwinobwino. Ndiyeno chimene chikufunika nchonena kuti tikamafuna kumanga chinthu kupanga chinthu tizikhala ndi mapulani abwinobwino tionesese kuti kodi chimene chikufunika ndi chani. Zomangamanga tikamaliza kumanga kuti tikupanga handover tizitha kupereka buku kapena dongosolo loti chinthu chimene chichi chikuyenera kusamalidwa kugwiritsa ntchito kwake tizichigwiritsa ntchito motere. Katswiri pa utsogoleri wabwino a Victor Chipofya wati izi zikuchitika kamba ka mchitidwe olowesa ndale pa ntchito za chitukuko cha dziko lino. Tikamayamba ma projects mdziko muno ndipo makhala ukadaulo ofufuza kunena kuti project ija izatithandiza bwanji. Timangoyamba zinthu mwachimbulimbuli minchake timapezeka kuti pamawa chinthu chija sitikuchigwiritsira ntchito moyenerera. Komanso mwina ma project amayambidwa ngati njira yopanga COVID kwa anthu andale azitsogoleri omwe alipo nthawi imeneyi. Koma mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Center for Social Concern, Mai Agnes Nyirongo, akuona kuti boma likufunika litakhala ndi ndondomeko zapadera zoonetsetsa kuti zitukuko zizikhala zokhazikika. Pa stage ineli yonse ya chitukuko anthu akuyenera kukhala kuti azikhala kuuzidwa ndipo anthu achazitengapo mbali chifukwa zimene zimapangisa kuti anthu azidziwa bwino ndi umwini wa chitukuko komanso azilimbikisa kunena kuti pazikhala ujeni maintenance fund chifukwa ndi chitukuko chitabwera tilibe thandizo kuti tikachipangire kuno chikakhale sustainable kwa nthawi yayitali. Malingana ndi akuluakuluwa, izi zitakuthandiza dziko lino kukwaniritsa masomphenya ake pa chitukuko a Malawi 2063. Koma kodi boma likuchitapo chani pa nkhani iyi?
Tom Khanje ndi mneneri wa bungwe la National Planning Commission lomwe likuyendesa za masomphenya a chitukuko cha dziko lino. Amala kumbuyo kutakhala tili akatswiri pankhani kupanga maplani koma kupanga zinthu zomwe tivuta ani ifachike mwa 23 ndi chinthu chachibweza kuti tisinde zimenezi kwa monga manenera kuti kusintha sikumabwera tsiku limodzi tikupita kuti kuneti kupita kusogoloko tikhala tikuona kusintha. Koma chinthu chimodzi chodziwikiratu ndi chakuti chitukuko cha zomangamanga ndi chofunikira kwambiri pokwaniritsa masomphenya a chitukuko cha dziko. Nkhani zathu nzomwezi koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Bwalo la milandu lagamula bungwe la ADMAC kuti lipereke ndalama zokwana 18.5 billion kwacha kwa ogwira ntchito wake amene lidawachotsa ntchito mopanda kutsata malamulo. Atsogoleri akale a dziko lino adzudzula zimene anthu ena anachita ku Lilongwe lachitatu polepheretsa zionetsero za zipani zotsutsa boma. Ndipo mulipoti lathu lapadera Daniel Zimba anaunika za kuopsa kwa zinthu zimene boma lidamanga koma sizikugwira ntchito yake pa chitukuko cha dziko lino. Mukhoza kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa makina a internet kudzera pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, X @Times 360 Malawi, komanso pochita subscribe ku 1895 poimba *1895#. Munayi ndine Ronald Mpaso ndikufuneni tsiku lopambana pene mukupitiriza kuonera maprogram osiyanasiyana amene takukonzerani pano pa wireless yakanema number 1 Malawi monse muno Times Television TTV. Mawa bwino.